and welcome to my YouTube channel. Kali ketemu lagi dengan Chelsea ya. Kali ini aku mau kasih tahu kalian, ini aku pesen bikin slime. Warnanya bagus banget nih. Ini aku kayak bikin apa ya? Ini sebenarnya tadi itu warnanya kayak warna pink gitu loh. Sekarang sudah kayak warna coklat kan. Nih. Bagus kan? Terus aku mau kasih tau kalian nih. Ini aku buat sendiri. Bagus. Kita akan dulu. Woi, aku tugas. Kita ya akhirnya selesai. Kalau kalian suka, kalau bisa kalian minta kalian suka slime.